Allahumma shalli ala Muhammad. Jâgâ Samsiah. Sènga' tong Abdus Syakur, jhâ' sampè' napa sih, jhâ' sampè' kasar ka orèng binè'. Jâgâ Samsiah, jhâ' sampè' bângal ka orèng lakè'. Lebbi-lebbi sènga' dhâddhi orèng binè'. Jhâ' sènga', jhâ' sampè' ghâmpang mènta'an tellak ka orèng lakè'. Saporana. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon orèng binè' sampè' mènta tellak ka sè lakè', ka'dinto ngalakonè pelanggaran sè sanget rajâ, Pa'. Anapa mè' sanèka? Karna orèng binè' mon sampè' mènta tellak ka orèng lakè', hokomma, tarètan, haram. Ma' kodhu maso' sowarghâ. Haram ngèdhing bâuna sowarghâ. Nèka lho, dhâbuna Rasulullah. Masyaallah, fa haramun alaihinna raihatul jannah. Èharamaghi ka rèng binè' sè mènta tellak panèka bâuna sowarghâ. Ma' polè maso' ka sowarghâ, ngèdhing bâuna haram, tarètan. Padahal bâuna sowarghâ kènto karè parjhâlânan 500 taon ampon èkèdhing. Kèng bâgi rèng binè' sè mènta tellak ka rèng lakè', ka sè lakè', ta' bhâkal ngèdhing bâuna sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ta' langkong rèng binè', masalah cobâ biyasa, cobâ biyasa bhânta biyasa nèka. Biyasa bhânta bângal bhânta ghighir, upama. Èngghi la anggep biyasa nèka. Yâ, la rèng binè' ta' ghi-bâghi. Kèng mon mènta tellak nè, ajhâ', ajhâ', jhâ' ghâbây maènan nèka. Makè kèyaè tarètan sapora. Makè kèyaè kènto ta' nemmo jhâlân kalowar, Pa'. Mon èentarè orèng, èentarè tatangghâ, èentarè masyarakat, pas alapor, ngabâlâ, mator, "Kèyaè, napa nè'-binè' dân kaulâ ella'-ella' saarè mènta tellak, Kèyaè, ella' tello arè mènta tellak, dâ' remma jhâlân kalowarra kènto, Kèyaè?" Makè kèyaè rèpot, Pa'. Rèpot, Pa'. Tao mon dâ' iyâ rè. Tao. Ta' ghi-bâghi? Tao mon dâ' iyâ rèpot. Ta' nemmo jhâlân, tarètan. Ana pelanggaran sè sanget rajâ ka'dinto. Mon mènta tellak ka orèng lakè'. Mon tadâ' sabâb, mon tadâ' sabâb, Pa'. Iyâ, mon bâdâ sabâb, ollè mènta tellak. Rèng binè' ollè mènta tellak. Mon bâdâ, ponapa sabâbbhâ? Ta' kalakè'. Rè ollè, Pa'. Makè dhu-ondhu la tadâ' pa-apana, to. Iyâ ollè mènta tellak nè, aman. La tojjhuwân sikap. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, mon la ta' kalakè', buru nèka lapor makè ka kalèbun, Pa'. Salam ka kalèbun nèka. Ana, iyâ jhâ' èng tojjhuwân can sè ghellâ' nèka, Pa'. Èngghi, mon la ta' kalakè', kèng napa nèka? Èdhu-ondhu la ta' bisa nèka. Masya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi bâdâ sè ollè mènta tellak kènto mon teppa' sabâb. Ghi pertama, mon ta' kalakè' ollè. Iyâ, jhâ' tojjhuwân ka'dinto, Pa'. Mon ta' kalakè', thèk-kothèk la ta' bisa, lapor. Lapor ka kalèbun, lapor, Pa' Bun. Apa? Mènta sapora, Pa' Bun. Apa, yâ? Mènta tellak kaulâ. Bâ' mè' atellak, ka? Dhu ampon, Pa' Bun, ta' bisa. Makè dhu-ondhu ta' bisa. Mon ta' napa nè, ollè, tarètan. Èngghi, jhâ' nèka lakar tojjhuwân poko' ka'dinto. Atabâ bisa jhughân mènta tellak. Anapa? Sapora, sapora. Sapora. Nèka aghâ' bâkresem. Ta' napa, tarètan. Napa sih? Dhin sè lakè' kènè' bâgiyân. Kènè' tadâ' bhâkal okoran, adâ' kènè'. Iyâ, padâ bân sè tadâ' rè, to. Padâ bân sè tadâ'. Ollè mènta tellak. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ollè nèka, tarètan. Bânnya' sè sabâb ka'dinto, Masya Allah. Anèka, mangkana tojjhuwân ka'dinto. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sami molja sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Soalla, Masya Allah, ibadah luar biasa ka'dinto. Ibadah akaluwarga kènto, ibadah mangkana rajâ cobâ, Pa'. Rajâ cobâ. Orèng abinè kènto rajâ cobâ polana kalakowan sowarghâ sakèng dâlâ. Ibadah binè kènto kalakowan sowarghâ karna kalakowan, cè' rajâna cobâna sakènto. Mangkana jâgâ, Abdus Syukur, kènga'è, Samsia, orèng akalowarga rè pastè bâdâ, coma nèng ghi-moghi sabulân, 2 bulân, 3 bulân, tadâ' masalah nè, Pak. Tadâ' masalah, coma kabudina kènto lho, sè kabudina kènto. Mangkana kènga'è, sènga' rèng lakè' dhâddhi rèng lakè' jhâ' sampè' kasar, rèng binè' kodhu ata'at dâ' ka orèng lakè', rèng lakè' kodhu pèlak ka orèng binè', kodhu bellas ka orèng binè', kodhu ma'ap dâ' ka orèng binè', kodhu paahli nyapora ka orèng binè'. Karna ponapa? Sadhâjâ orèng binè' kènto sè salametta ngantos ridhona orèng lakè'. Rèng binè' nèka laèn, tarètan. Rèng binè' kènto mon ghi' ta' alakè, mon ghi' ta' alakè, nomer tong eppa' embu' sakènto lho. Rèng lakè' kènto kadhi Samsia. Nah, kadhi Samsia, mon ghi' ta' alakè, ghi' ta' andi' Abdus Syukur, ka'dinto nomer sèttong eppa' embu'. Sèttong. Tapè saamponna alakè Samsia kènto, nomer sèttong kènto wah pinda, Pak. Pinda ka rèng lakè' sèttong lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Pinda ka rèng lakè' sè nomer sèttong. Artèna mon pas tanazu', anapa? Pas tabhâreng. Rèng lakè' ro-nyoro, pas rèng towa ro-nyoro, abhâreng. Parèntana rèng towa bân rèng lakè'. Ka'dinto sè harus èpakaadâ' kènto parèntana rèng lakè' ka'dinto. Terkecuali mènta idin ghâllu ka rèng lakè'. "Ka', ya engko'," aduh, mon apa? "Ka', ya engko' èsoro adâ' iyâ bi' embu' atabâ bi' bapa'." Kecuali apa idin dâri rèng lakè', buru lakonè parèntana rèng seppo ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Èto ridhona rèng lakè', sè mon ampon alakè. Tapè mon rèng lakè', tarètan, mon rèng lakè', sobung bhidhâna ka'dinto. Bhâghus ampon abinè atabâ ghi' ta' abinè, bhâghus ghi' lancèng atabâ ampon abinè, rèng lakè' kènto pagghun rèng towa duwâ' nomer sèttong. Nèka bhidhâna, Pak. Mon orèng lakè' lancèng, ghi' lancèng, pagghun emma' embu' nomer tong, saampon abinè, pagghun emma' embu' nomer sèttong. Artèna telangkong sapora. Mon Samsia, nah, embu'na Samsia, sapa nyamana? Minati. Munati. Atabâ Abdul Ghani. Abâlâ ka Samsia, "Co', Bhing, engko' terro kalambhi soklat. Kèng sè terro èmella'aghi abâ'na." Ca'na rèng towa. Nèka Samsia nèka, "Insyaallah, Pak, insyaallah, Bu, kèng ghulâ engko' ghi' ngabâlâ ka tang lakè." Nah, nèka tarètan. "Iyâ, Bu, insyaallah, kèng engko' ghi' ngabâlâ ka tang lakè." La, dhing bilâ marè ngabâlâ idin, buru nèka. Tapè mon rèng lakè' laèn, tarètan. Rèng lakè' kènto, "Cong," ca'na rèng towa, "Cong, engko' terro kalambhi soklat, kèng sè terro èmella'aghi." "Insyaallah, lagghu' ko' mellèya, pas èaterraghi dâssa." Sanèka, Pak. Nèka sè bhâghus mon rèng lakè'. "Insyaallah, Bu, lagghu' ko' mellèya, pas èaterraghi dâssa." Anapa? Tanpa izin sè binè', tadâ' masalah. Manabi rèng lakè' bâgi ngoca', "Insyaallah, Bu, kèng ghi' abâk-rembâghâ bân nè'-binè'." Arèya ta' lebur, to. Ta' lebur, arè mènta contos, to, mènta contos, to. Ta' ghi' bâgi? Ta' lebur nè, berarti embu' nèka, Pak, masyaallah, Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan, embu' aghâbây nomer duwâ' bi' rèng lakè' nèka, tarètan. Nèka mon rèng lakè'. Dhâddhi mon rèng binè' ngantos ridhona rèng lakè', mon rèng lakè' adâ' masalah, tadâ'. Pagghun ngantos ridhona orèng towa sè duwâ'. Maka ka'dinto, ta' langkong, Abdus Syakur, di antarana kaangghuy andi' ana' saè, èngghi kènto pabhâghus akhlak dâ' ka rèng seppo. Pabhâghus. Ka rèng seppo dhibi', ka rèng seppo mattowa, sènga', sènga' Samsiah, pabhâghus akhlakka, artèna palèng sakonè', tarètan, akhlak nèka palèng sakonè', mon bâdâ rèng towa, mon bâdâ mattowa ju'-toju', jhâ' lèbâdhin è adâ'na. Sanèka lho. Nèka sè cè' bânnya'an kajhâdhiyân, Pak. Mattowa ju'-toju' èampèr wa' è kaimma, ta' langkong manto, jhâ' lèbât è adâ'na, tarètan. Ka'dinto akhlak jhubâ' ka'dinto ta' lebur nèka. Anapa? Mattowa ka'dinto padâ andi' parasaan, Pak. Èngghi? Mattowa ka'dinto padâ andi' parasaan. Mon mattowa èlèbâdhi è adâ'na bi' ana', mattowa nèka ngoca' atèna, "Èrèken patthok engko' ngaraè, ko'." Nèka can rèng towa, ngoca'aghi tako' dhâddhi tèngka, tarètan. Èngghi, Pak, èngghi? Parasaan, jâgâ parasaan. Mangkana, "Birru aba'akum, tabarrakum abna'ukum." Aghâbâyâ kabhâghusân bâ'na kabbhi ommat, dâ' ka bapa'na, dâ' ka rèng towana bâ'na kabbhi, lamon bâ'na aghâbây kabhâghusân, tabirrukum, atabâ tabirrakum abna'ukum, bhâkal aghâbây kabhâghusân sapa bânnya'-bânnya' potona bâ'na kabbhi. Lamon kaulâ ajunan bhâghus ka rèng towa, maka na' poto bhâkal bhâghus dâ' dân kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Kèng mon kaulâ ajunan langka ka rèng seppo, maka jhâ' panglo mon ana' langka dâ' dân kaulâ ajunan. Mangkana ta' langkong sapola, mon ana' langka, ana' malanggar, ana' cengkal dâri rèng towa, jhâ' nokol ana'na malolo, Pa'. Jhâ' ngèrogi ana' malolo, tapè bâca, "Apa tang sala? Ngakan apa engko' lambâ'? Apa sè èkakan?" Mon kakanan ta' kalèro, tanya'aghi, "Pola kèng engko' langka ka rèng towa? Pola kèng engko' bângal, cangkolang ka rèng towa?" Soalla cèpon rèng seppo lambâ' ka'dissa' sadhâjâna, tadâ' aèng ajhâlân ka olo, kan? Tèngghi. Tadâ' aèng ajhâlân ka olo, ajhâlân ka onjhur, Pa'. Mangkana, ca'na tolong, jhâ' sampè' langka, jhâ' sampè' cangkolang ka orèng seppo. Allahumma sholli ala Muhammad. Artèna mon bâdâ, kèngaè ya, kèngaè. Kita tèngkana kènè', tarètan. Kèngaè. Mon bâdâ rèng seppo, nèka jhâ' lèbâdhi nèyadâ'ân. Polana na'-kana' mangkèn nèka ta' langkong, tarètan. Mon èpasènga' kadhâng adherreng, Pa', adherreng. Na'-kana' mangkèn. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Cè' kadhâng-kadhâng mangkèn rèng towana mangkèn. Ka pottrana kèyaèna. Pottrana kèyaè, èpak-sempak bi' na'-kana' mangkèn, Pa'. Pottrana ghuruna, èpak-tempak, to. Arè sè makacoma kaè, iku apa? Masyaallah. Ampon, jhâ' abâssaghi, abâssaghi dârâna pasèra ka'dinto. Sè itu, lho. Akhlak. Anapa, tarètan? Kaulâ èmot dhâbuna Kèyaè, Kèyaè Abdul Qadir, insyaallah mon ta' kalèrowa. Kèto adhungèng Kè Abdul Majid. Kè Abdul Majid nèka Kè Nor dhâbuna ghi' bâktona mondhuk. Kèto leburna lakar motola'a, ca'èpon. Kèto kèyaè kèto atana' è pondhuk. Atana'. Sampon atana', ala ta' mangghi kodhung, ta' èkodhungè, Pa'. Kèyaè kèto ongghâ ka pondhuk motola'a, maos kètab. Dâri sennengnga maos kètab, dâlâ èkaloppaè jhâ' atana'. Sampè' nasè' nèka massa'. Dhing la massa' nasè' kèto, nasè' kèto coco' ajâm. Ècoco' bi' ajâm nasè' Kè Abdul Majid. Abit ètemmo santrè sè laèn, ngalaghi kol-tokol ajâm. Èyaghep, "Hus, hus, hus." Èyaghep. Mèreng kèyaè dâ' pondhuk mèjhil, kalowar. "Bâdâ napa, Jhâ'?" "Mon nènè', nasè'na coco' ajâm." "Bu, bu, ampon, pon, pon, ampon, jhâ' lè-olè." "Bâ najis, bu, toro', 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 tinggal manis." "Sèra sandi' dhi ghulâ." "Apa napa sampèyan?" "Nèka ajâmma kèyaè, Jhâ'." Coba, coba. Nèka kaajâmma la ta' bângal, Pa'. Mè' ta' barokah, Pa'. Kaajâmma la ta' bângal. Mon samangkèn kan laèn santrè mangkèn. Bâdâ ajâmma kèyaè ongghâ ka tah pondhuk atellor, ngoca', "Jhâ' saka-saka atellor marèn. Ghuring, ghuring marèn. Iku, ghuring." Torè, nèka na'-kana' mangkèn nèka, Pa'. Masyaallah. Nèka langka-langkana. Nèka mangkana Rasulullah èalem bi' Allah. Nèka bânnè polana nabi, bhunten. Rasulullah èalem bânnè polana panglima perang, bhunten. Tapè Rasulullah èalem, "Wa innaka la ala khuluqin adzim." Saongghuna sampèyan Muhammad nyaktè panèka ing attas bâbâtek sè agung, dhâbuna. Akhlak sè èalem sareng bâbâtek sè èalem sareng Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ta' langkong alèm kèng akhlakka jhubâ'. Ghâgghâr kèto, Pa'. Ta' alèm kèng akhlakka bhâghus, ongghâ ka'dinto. Ta' ènggi. Bâdâ orèng alèm kèng akhlakka jhubâ', bhâsa ramè. Bâh, ma' sara'an bân orèng sè ta' tao ngajhi, ko'. Ta' ènggi. Alèm mon alèm, kèng akhlakka jhubâ', akhlakka rosak. Orèng asowara. Adu, ma' sara'an bân sè ta' mondhuk, èko, Pa'. Nah, tapè alhamdulillah, kadhâng-kadhâng bâdâ orèng ta' tè alèm, bâdâ orèng ta' tè pènter, kèng akhlakka saè, nonjol. Hebat na'-kana' arè. Padahal ta' alèm, hebat, ana' akhlakka bhâghus. Mangkana bhâghus akhlak ka rèng seppo. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan, rèng seppo mattowana padâ, tarètan, tadâ' bhidhâna bân rèng seppo dhibi'. Mahram ta'bid. Mahram salanjhângnga. Abdus Syukur. Nè, Abdus Syukur ka rèng towana Samsiya, ka embu'na Samsiya. Mahram, mahram ta'bid. Sampè' ka akhèrat. Sampè' ka akhèrat. Makè apèsa, tarètan. Upama apèsa lakè binè, mon bân rèng towa tadâ' pèsana, Pa'. Pagghun asalaman, pagghun. Rèng towa. Mahram salanjhângnga ka'dinto. Adâ' pèsana. Bân binè sè bâdâ pèsana, Pa'. Mon bân rèng towa tadâ' pèsana. Mangkana mon apèsa, mon apèsa ta' langkong. Jhâ' pamoso bân rèng towa. Entar tekka 2 bulân sakalèyan, ngèbâ roko' oppèt, ngèbâ ghulâ sakilo, sanèka lho. Mabhunga rèng towana, rèng seppo sampè' ka akhèrat, rèng seppo kan. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sami molja sè bâdân kaulâ, ka'dinto di antarana. Insyaallah, mon la bhâghus ka rèng seppo, bhâghus ka mattowa, ka'dinto bhâkal aghili barokana dhâggi' ka na' poto, na' poto bhâkal dhâddhi orèng sè bhâghus. Jhâ' langka, jhâ' langka ka mattowa. Persis, persis dâ' bhidhâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan sami molja sè bâdân kaulâ amolja'aghi, tor bâdân kaulâ hormati. Mangkana kaulâ bân sampèyan bâdâ dhâbu rèng seppo nèka, al-walid salas, rèng seppo nèka bâdâ tello', man waladaka, orèng sè ngarembi' kaulâ ajunan, wa man zawwajatka ibnatahu, nomer duwâ', mattowa, nomer tello', wa man allamaka, orèng sè morok èlmo dâ' jhân kaulâ ajunan, ka'dinto sè èkoca'aghi orèng seppo. Orèng seppo sè tello' nèka jhâ' langkaè bi' kaulâ ajunan. Jhâ' cangkolangè bi' kaulâ ajunan. Mon ècangkolangè, Allah sè ta' tarèma. Karna ponapa? Orèng sè nomer sè tello' ka'dinto orèng sè aberri' jasa sè ta' pernah kaulâ ajunan bisa majâr, Pak. Jasana rèng seppo sè tello' ka'dinto. Mangkana jhungkus-bhâghusân torè bân orèng seppo. Alhamdulillah. Hadirin, saka'dinto pamator sè saterrossa, mator sakalangkong atas rabuna panjhennengngan, ca'èpon Abdul Ghani sareng Monaji ka'dinto. Mator sakalangkong atas rabuna para ajunan sadhâjâ, ajunan nyellang dâ' ka'dinto tempat, kalabân susah payah sè rabu dâ' ka'dinto, sampè' jhâlânna ka'dinto bi-talèbi. Masyaallah, èngghi, alhamdulillah, sepeda walaupun darurat maso' ta' ghi. Alhamdulillah. Tapè orèng sè ahli, Pak, sè ahli. Mon ta' ahli, ta' bângal, yâ, Pak. Mon orèng wa-towa aghâ' ghulâ, ta' jhâ' nyetir, jhâ' nyetir, enjâ' ghâgghâr, yâ, Pak. Dhâddhi, orèng, alhamdulillah, lorong darurat ghi' bisa èpaso'è kalabân susah payana panjhennengngan narèma undangan jhân ghulâ, ca'èpon Abdul Ghani, atas rabuna panjhennengngan, jhân ghulâ ta' andi' bâlessan pa-ponapa, namong adu'aaghi mandhârân èbâlessa sareng Allah sè lebbi rajâ bân pangabhâktèna para panjhennengngan. Jhughân karna dhân ghulâ manossa ca'èpon Abdul Ghani sakalowarga manossa biyasa, pastè ta' kèra nyèmpang dhâri kasala'an, kalopotan, kakorangan, katasalepan. Sadhâjâ kasala'an, katasalepan, kakorangan, kalopotan ca'èpon Abdul Ghani nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa. Atas panyaporana para ajunan, mandhârân tabhârengnga bân panyaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossa, ca'èpon tarètan Abdul Ghani sareng Monaji ka'dinto nyo'ona du'ana. Mandhârân ana' juwâ' ka'dinto èparèngana dhâddhi bâris jhudhuwân sè samporna, sakinah, mawaddah, warahmah, sampè' ngasèllaghi turunan sholihin wassolihat. Amin, Allahumma amin. Para tarètan sami molja, saka'dinto tor-ator dhâri dhân ghulâ, mandhârân bânnya'a manfaatta bân barokana, manabi bhendher ka'dinto mornè paparèng Allah, kèng mon sala mornè dhâri budhuna atè kaulâ dhibi' bân kotorra atè dhân kaulâ dhibi'. Saka'dinto, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.